Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eprilor 9 tarík. Romzanor 30 tarík, 1445 hijiri. Ehón moóror azan diba dibou, ibá Romzanor 1445 hijirir Romzanor 30 taríkor akéri moóror azan. Insán gura gura cis loi kúci ó. Akser manúic hoói nofaré Allaye tálla ki raikké de yían. Allaye ki raikké de yían. Akser maincé yían hoói nofaré. Hoói nofaré de akser manúic dinottú yó alok. Dinó noó zane, noó foredde noó zane. Honó holok ucíle, maa morigiyói, baf morigiyói, noóile dukkót forigiyói, noó zane. Étellaite hoóiyo nofaré. Ar zeéñtte te hoói faribár ottót hítere juaniye berai dóri félaiyé. Allar nobi Muhámmad sallallahu alaihi wasallame hoódde hádisot, hoódde, añí bicí issá jahannamor mazé maiyafuain dekkí. Ó maiyafuain ókkol, tuáñra toubá goró. Bana háillake maiyafuaindóre hoiyé de no, bekkúnore hoiyé, maiyafuaindóre hás bicí hoiyé. Ó maiyafuain ókkol, tuáñra toubá goró. Tuáñra toubá, tuáñra bicí maiyafuain dekkí jahannamor mazé. Tóile yían hoitó saidde, insánolla ki raikké yían insáne hoói nofaré. Alla foroz hámor zedún ajor asé, hín bekkún Alla nizor áte dibou, ki dibou, hottót dibou. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibá akéri ruza ehón kúliyum de. Ibá ruza zibá ehón issar goríyum, ibá akéri issar. Óite fare aiyédde bosór lot fo ne nofo, bicí báiyain asé, biccác nái. Idót din foijjonto thaim asé de yían kucíc goríyoré ebadot gorílo. Allaye bekkúnore goríbolla toufik douk. Idót din foijjonto thaim asé. Thaim de fottí din asé. Cóbe Kodoror raitor dóil, Idor raito. Héndilla dami rait. Allaye fáez dibo de, bicí fáez, bicí kimoti ciz dibo. Tuáñra kúci óiyoré Allar cúkur goríba de. Allah bekkúnore toufik douk. Mohót bicí dáke báiyain, duré bóli buzódde ítarar hotá hoóidde, bicí dáke. Ebbere hañsé. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Azan fóti fóti fora foré. Yomul kiyamotor mazé Allaye azan dibo de hítarar, kamot hoibo de hítarar, bicí musol gorí deháibo. Hayya alas salah. Doroza bicí musol gorí dibo. Hayya alal falah. Allah taala bicí bekkúnore kamiyab mazé rakók. Bicí báiyain, añárar fuañijja accíl gelle bosór, goto bosór giyói. Kissúre ruzar age loi giyói. Hayya alal falah. Hayya alal falah. Kissúre Allah ruzar age loi giyói. Kissúre ruza oddókot loi giyói. Kissú aijjó basi asé. Éçe bútore aññí yó Allah dile. Ruzar age loi giyói, bekkúne sinó de, bicí manúic. Añárar Jafor Arkani sáb, añárar Hamid Arkani sáb, Nurul Amin sáb, aró endilla Doktor Abdullah sáb, subhanallah. Añárar bout Arkanor zobinor uore asé de mujahid báiyain ókkol. Bicí giyói. Ebbe akérottí ruzar mazé mazé gilgói de añárar Maulana Cobbir sáb. Ín fóiror guccí Maulana Cobbir tará. Foóir hoódde dhúil foóir no, ebadot goré de foóiror guccí, Moulana Cobbir Coktor. Foóiror guccí. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Te aidde bosór hon táke no táke yíanor honó ekin nái. Ebadot foódde ottót goró, touba goró. Beci doóñr dinot Allaye tuáñr uzu sairé, "Ói bonda, tui kiccú magibi né, tottú kiccú laibó né?" Alla uzu yóre hoódde, "Bonda, tottú kiccú laibó né, tui kiccú magibi né?" Añára holot fori zaigói, duniya yián hol. Holoré eddikká eri gorá foribó de. Nizor zindigi yián ek za hol. Beçir, fuar, bazaror, góror, mar, bafor, egana, gucír, mousum, bemousum, duniyair dor, sorkaror dor. Ín añára dorot fori zaigói. Alla hoódde, mohluke mohlukoré nofa nuksan di no fare de yíanor uore biccác goijjé de hítattu asé de iman. Yían iman de. Uin iman no. Mohluke mohlukoré nofa nuksan di no fare, garíye manúic mari no fare, suriye manúic haçi no fare, oine furat di no fare. Ín bekkún onora deikkó, Ibrahim, Hozorot Ibrahim Kholil. Allah daháiye de ín. Fir bhi kobi kobi mousumot fori gile goi, añára goltit fori zaigói, cirikot fori zaigói. Etolla añára beci issá Allattú magim. Allah, tui añár gunáre maf gorí de. Tui añár duaré kobul gor. Ya Allah, añár egana guccí ahal, añár fissá mumikká, baf Adom foijjonto bedún mumin báiyain ókkol guzoijjé. Bekkúnor gunáre maf gorí de. Amin. Ya Rab, gunár thalu añáttu, fafor góraiyó añáttu. Tui te rahám gor, ya, tui añáre rahámot gor. Añár gunáre maf gorí de. Añár zindigir mazé borkot de. Añáre hár bola musibotottú basai rakís. Bekkún mumin báiyaindóre zendilla basai rakís. Hás gorí Arkanor zobinor mazé hodún bát hoçé, faní hoçé, tara hoçé, hoóidda no fare de. Allalla boi táikke, hodún de bondalla boi táikke. Ítarare Allah hedayet gorouk. Hodún nizor zindigire dau pe laga kor baitha hai. Toi ítarare Allah rahmot gorouk. Añára ítaralla beci dua gorí. Tarattú yó maa yó asé, baf ó asé, bái beradar beggún asé. Lekin tara inor uzu fikir no goríyore bóli, añáralla bóli bordarot zaiyóre tíyai de. Beci zatka aiyér dóile tura bohút to ósi fariyum, en hoiyóre. Hoto zone hoto fitina hoibo, imandaror moti zodi beimani nai de óile, tuáñrar iman asé de, imani ham goródde yián mozbut no. Allah taala toufik douk, tuáñrare rahmot gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.